Quando la crisi morde Vogliamo chiudere la fabbrica Io mi sono licenziato invece oggi Ci vuole ottimismo E una vacanza Da sogno Quel bambino ci pensi a farlo svagare? De ne pensi? Nicolò Bisogna chiamare mamma Sì E il telefono azzurro Se deve essere vacanza da sogno Da sogno sia Nicolò Sole a Catinelle Mercoledì in prima serata Canale 5